Sarani 10 mak monu iha selebrasaun misa Requiem ba Papa Francisco iha Tasitolu. Iha sábadu tuku 6 ne'e, Governu Timor-Leste servisu hamutuk ho Igreja hodi selebra misa Requiem ba Sua Santidade Papa Francisco iha Tasitolu, ne'ebé partisipa husi sarani rihun ba rihun. Durante selebrasaun misa ne'e, sarani na'in 10 mak monu, tanba maske misa hahú iha tuku 6 lorokraik, maibé sarani balun tuku 2 de'it hahú hein ona iha Tasitolu. Ho situasaun ne'e iha sarani balun monu tanba hamlaha no raan menus. Relasiona ho serimónia fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco nian ne'e, ita atende hamutuk kazu 13, husi númeru ida barak ne'e ita atende kazu 13, husi 13 ne'e, hamutuk moras estómagu iha hitu, depois iha asidente tráfiku ne'e, monu iha parte rotunda ne'e tolu, hamutuk 10, depois, baibain hanesan be raan menus ka ita dehan hipoglisemia ka tensaun tun ne'e hamutuk tolu. Ne'ebé ita atende hamutuk kazu 13 pessoas. Kazu 13 ne'e ita halo primeiru sokorru iha fatin monu, ita lori mai halo estabelese sira ka atende iha tenda ida. Tanba ita monta tenda iha sentru besik kedas iha uma adat nia sorin, besik ai-hun ne'e. La iha transferénsia ida ba ospitál. Ita ekipa preparadu, ita la iha kazu grave ruma lai. Husi kazu 13 ne'e, pesoál saúde sira halo kedas intervensaun iha terrenu. Ambulánsia móvel lima ne'ebé Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia Médika koloka iha Tasitolu, kompleta ho ekipamentu médiku, no mós pesoál saúde na'in 16. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.